Buja FM kuri 87.6 frequency yacu igumize ngaho nyene. Ndizera kuza kumviriza vyinshi bitandukanye kuri uno munsi wa kabiri. Kuno munsi wa kabiri amakuru yacu reka tuyatangure hariya muri Bantu Boy, naho sahandi ni kwa Mugani Desire canke Akimana Sten asanze ari manager wa Big Fizzo, aho tuza kugaruka kuvugano albumu yiwe igiye gusohoka muri kuno kwezi nyene, kuno kwezi kwa 11, ndetse kuri no munsi nyene mu masaha makenya uno muririmbyi Mugani Desire canke Big Fizzo ajeje gushiraho albumu yiwe. Titre y'indirimbo zigiye gusohoka muri no albumu yiwe seti seti, ibiharuro bitatu vy'indwi niho agiye gusohora ino albumu yiwe. Ni indirimbo yagiye akora na collabo n'abaririmbyi batandukanye. Nashoboye kubona muri no liste yashoboye gusohora indirimbo zigera kuri 12 yamaze gushira hanze, aho agiye gukorana n'abarinzi batandukanye, ndetse yamaze gupostinga Mugani Desire canke Big Fizzo indirimbo zizoba zihari muri ino albumu yiwe. Muranunga n'indirimbo zigera kuri 14 zigiye gusohoka muri ino albumu yiwe seti seti Mugani Desire canke Big Fizzo. Muri izo ndirimbo harimo indirimbo bakoranye n'umuririmbyi asanzwe aba mu gihugu ca Tanzania, sondi ni Harmonize. Harimo n'umuraperi ngaho mu gisagara ca Bujumbura atariko aravyorosha muri rap ziwe, naho sondi ni Mr Kingorongoro. Nawe yarose kugira iryo bako ryo kwinjira muri no albumu yiwe ya Mugani Desire y'ibiharuro 7. Indirimbo ya mbere izoba ari muri no albumu yiwe ni indirimbo yitwa Superman. Superman murayizi, iri muri ndetse yo imaze kuja hanze. Indirimbo ndabizi ni indirimbo igiye gusohoka muri no albumu yiwe. Indirimbo yise Baridi nayo ne igiye kuja muri albumu yiwe. Hari indirimbo yise Umondani nayo nimaze gusohoka, murazi ko mumaze gusohoka ino ndirimbo. Indirimbo yise Pagawa ari kumwe n'umuririmbyi yitwa Maiti, ari kumwe n'undi ndirimbo ari kumwe na Kingorongoro, ni indirimbo igera ku 7. Indirimbo y'umunani ni indirimbo Umudodo Remix ari kumwe na Harmonize. Indirimbo You Love ari kumwe na Chris MB. Indirimbo igera kuri 10 ni indirimbo yise Malia. Indirimbo igira 11 ni indirimbo yitwa Ndabizi. Indirimbo igira 12 ni Ana. Indirimbo igira kuri 3 ni ari kumwe na Endo Mike nawe yitwa Nawe. Indirimbo igira kuri 14 indirimbo ya nyuma yiswe Niwe Shaka ari kumwe na Melanin Boy canke Gusto. Ino albumu ya Mugani Desire ibiharo bigera kuri 3 yitwe seti seti seti. Boshikino sana aravuga aba yahoze shaka kumugaragaro, ariko arakubwira ati ino ndirimbo 14 zigiye gusohoka. Nabibutse ko Mugani Desire canke Big Fizzo ari hariya hanze y'igihugu, ari hariya mu Butaliyani, ariko n'umuryango wiwe ndetse n'umwana wiwe bashoboye kuvyarana na Kimana Stein. Zino ndirimbo ziri 14 mugiye kuzumviriza muri no album yiwe ya Mugani Desire. Hariyo abaririmbyi tutari twiteze canke twabonye surprise, tutari tumaze iminsi ariko twaravuze ati Big Fizzo yabafise indirimbo ari kumwe na Harmonize. Indirimbo yise Umudodo Remix igiye gusohoka ari kumwe na Harmonize. Hama indirimbo You Love ari kumwe na Chris MB. Ni umuririmbyi ariko arabikora neza cyane kuva hariya muri Crystal Events, urabona ko bahagarikirwa vyiwe hariya. Umuririmbyi yitwa Endo Mike asanzwe ari umuproducteur wa yahoze ari umuproducteur wa Big Fizzo, nawe ni yararose iryo bako ryo kwinjira muri no album yiwe ya Mugani Desire. Indirimbo yindi igiri ya nyuma ariyo ndirimbo yise Niwe Shaka ari kumwe na Melanin Boy canke Gusto, nayone yaronse iryo bako ryo kwinjira muri album yiwe ya Mugani Desire canke Big Fizzo. Izo ndirimbo 14 nizo tugiye kumviriza muri album yiwe ya Mugani Desire canke Big Fizzo. Bigaragara canke vyerekana ko ino album ya Big Fizzo yakozwemo n'abaproducteur batari bake. Ndavuga Colly the Magic, nawe ni yarasigura iryo bako ryo gukora muri ino album yiwiwe. Peniel nawe yarasigiye iryo bako ryo gukora muri ino album. Witwa Ibra Jackson nawe yarasigiye iryo bako ryo gukora muri ino album ya Mugani Desire. Ino ndirimbo ya 13, Endo Mike, umuhoze ari umuproducteur wiwe asanzwe ari hariya muri Canada, nawe nese yarasigiye ko gukora ino ndirimbo ya Mugani Desire. Urabona gushika ino saha ko no muririmbyi canke Big Fizzo ariko aripanga neza cyane kugira ashobore gukora ibikorwa vyiza cyane kwerekeye akazi ariko arakora. Big Fizzo, indirimbo kuri 14 kino album yiwe. Ndazi ko benshi cyane bari wifuze kumviriza amakuru ya Big Fizzo, ndetse bugashaka kumenya n'ibikorwa Mugani Desire canke Big Fizzo bigiye gusohoka. Ni Big Fizzo akubwira ati umwanya n'umwanya indirimbo iziraja kuri YouTube yanje. Ariko imbere yo kuja kuri YouTube, tuzoja kwanza kuja ama platform adandaza umuziki kugira ashobore kuronka kanoti, hanyuma après ndazishire kuri YouTube yanje. Benshi cyane barashaka kumviriza Umudodo Remix ari kumwe na Harmonize. Mugani Desire canke Big Fizzo barashaka kumviriza ino ndirimbo ari kumwe na Melanin Boy canke Gusto, indirimbo yise ngo "Niwe Shaka". Umva ko Gusto, Melanin Boy yashoboye kuronka iryo boko ryo kuririmbana na Big Fizzo, ndetse nono mu producteur yarasanzwe ariko arakora ibikorwa vyiwe cyane yitwa Endo Mike, asanzwe aba hariya muri Ottawa mu gihugu ca Canada, yonse yararyoba ko iryo kuririmbana muri iyo ndirimbo ari kumwe na Big Fizzo. Umurapere umwe wo nga mu gice Burundi nawe sundi ni Kingorongoro, yararonse iryo bako ryo kwinjira muri no album USA Seti Seti Seti. Nibiki tugiye kubona bishasha kuri no hinduka rya Big Fizzo canke kuri no album yiwe? Ariko ndabibutse ko itariki 31 z'ukwezi kwa 12 Big Fizzo azoba ari umunsi w'ubunane canke bonane, azoba ariko araryoherwa n'Abarundi basanzwe bahariya mu Birigi, hariya muri Bruxelles. Nivyo bugiye kugaragara muri ivyo biteramo agiye gukora. Ariko hari amakunda ariko aravuga ati mu kwezi kwa 12 arashobora kuba ari ngaho. Mu ntango z'ukwezi kwa 12 Big Fizzo arashobora kuba ari ngaho mu gice Burundi. Ndizera ko ayo makuru tuzoguma tuyatohoza mu vyerekeye akazi agiye kutuzanira. Muri no album yiwiwe, ariko murazi ko hari indirimbo zimwe zimwe zimaze gusohoka tumaze kumviriza, ndetse namwege mukaja kuri YouTube ziwe ziriko. Ino ndirimbo "Superman" iri kuri YouTube yiwiwe. "Humondani" ni indirimbo urazi ko ariko gusohora. Ino ndirimbo ndabizi, ndazi ko maze kuyumviriza. Indirimbo utari bwumvirize nino ndirimbo ari kumwe na Harmonize. Indirimbo utari bwumvirize nino ndirimbo ari kumwe na Chris MB. Indirimbo "Umudodo Remix" ari kumwe na Harmonize, ndibaza ko ariyo ndirimbo benshi cyane muri no album bakeneye kumva ati Big Fizzo yaririmbye gute canke Harmonize yaririmbye gute muri no album ya Mugani Desire. Ndabibutse ko gushino saha Big Fizzo ni umuririmbyi ariko arabikora neza cyane. Urabona ko arafasha na batonya biwe, gufashamo no muririmbyi Gusto canke gufasha no mu rapere Kingorongoro kuja muri iryo bako muri album wiwe. Album igera, ndazibutse ko aheruka gusorana album mu myaka 2 iheze, indirimbo yise, album yise "Legend" na "Desideratus". Ndiza ko album zibiri zose zasohokeye carimwe. Nindi album rero agiye kudusohora ni zizo album zibiri, ibiharuro bitatu. Ariko ndashaka kumenya n'inzira ndize ko zo kumurondera ku murongo wa telefone kugira Big Fizzo atubwire ico bisigura ibiharuro 3 7 7 7. Tuzomurondera ku murongo wa telefone kugira ashobore kutubwira ndetse ni kuri no album yiwe n'iryari izosohoka, twitege iki kuri no album ya Mugani Desire canke Big Fizzo. Dufate akanya tumvirize ino ndirimbo Umundani, ari kumwe na n'umwigeme.